Heddi fi yn Cwm Tawen y glaw, a fi'n mynd i dal yn swper. Bach o challenge. A fi'n sicr mae fi fydd y gyntaf i dyla cyn y ddau yn draw yna. Dim problem. Dim lot eto, ond fy siŵr fe ddaw. Wel, mae Siôn a Dan mewn pysgota fi heddi. Mae Siôn a Dan y ddau nhw'n gweithio yn y bwyty dyn ni'n falen, so ffrindiau drwy gwaith yn ffrindiau pysgota y fynar, so neis gael boi sydd yn mas da. Ie, mae Dan dim yn sgrechen arno fi iddi. Ti'n gael unrhyw lwc iddi? Na, dim byd. Be ti fel arfer wneud o'r pysgod, ti'n dala, Dan? Dwi'n bwyta fe a dyn edrych y ti cwco y ti. So, ti'n mynd i fi coginio heddi, dwi? Ie. Cwbl o tips. Pysgodyn sy'n sy'n nawr, neu bydd ddim swper. So, crack on, fi'n credu. Ie. O'r diwedd, ni mewn. Pysgodyn neis. Good luck. Go on. Ddim yn wneud, gymeryd y ffilet bant. A mi'n dod i hwn wedyn gyda pishon y ffilet, pysgodyn mewn i'r ffrimpan. Bach o cig moch, ham gyfarddyn, spinach a sorrel, a saws gwyn gwyn. Siw'n oed? Iawn, mae sy'n neis iawn. Beth ni'n mynd i wneud, trwyddo'r ffyn cefn. A mae'n dod i'r cyllell hyn, uwch ben yr asgwrn cefn. Mae'n rhedeg y cyllell lawr. Cefn y pysgodyn. Reit. Ti'n gwybod e? Gweld y ffilet yn dod ban. Ie. A wedyn toriad wedyn tu ôl i'r gwddwg. Syth lawr. Darn yn fara fyna. No ni. Ar gyfer coginio. Darn o'r trout fresh. Awr wedi bod mas o'r dŵr. Bach o olew. Mae'n dod i'r pysgodyn ochr y crôn lawr. Reit. Ni maen, y crôn crisp. Twtch o halen a pepper. Ti'n lot o coginio gyda, Siôn? Wel, trial, ond sa'n rhy dda. Dwi'n rhy dda yn y gegin. Ie. Eisiau bach o tips yna ar ythu. Reit, y tip gloi. Menyn, ni frwd ar crôn, oce? Oce. Torri'r asparagus a'i rhoi yn y dŵr berw. Yr asparagus rydw wedi berwi, so cyn bod nhw'n gorc coginio, ni'n mynd tynnu nhw bant o tymeredd. Iawn. Okay. Drwpyn y menyn. Dwi'n stafi fan hyn wedyn, yw bach o sorrel. Okay. O sorrel fan hyn wedi cael ei tyfu i ni. Yn special o gyfer hwn. Sorrel yn deilyn ffantastig, chi bita fe mewn salad, so mae'n eitha sir tra fe heb i goginio. Ydy. Ond sorrel gyda spinach, gymysgedd o'r ddau blas yn ffantastig fe gyda. Okay. Spinach, sorrel. A cig moch. Job i ti fan hyn. Okay. Asparagus. Roliwch yr asparagus mewn ham Caerfyrddin. Stwff tebyg i Parma ham, ond yn neisach yn y barni. Rhaid, saws gwyn gwyn. Adlwg yna, reducio wedyn. Capers. Twtch o hufen. I tywhau'r sos. Gadael yw yna reducio. Wedyn, dod i pob dim ar plat, job done. Mae'n swnio'n neis iawn. Syml iawn, syml iawn.
Chi boys? Diolch. Trout, Bet. asparagus, spinach, cig moch. A wedyn saws gwyn. So, Sean. Tecyn, Dan, apple pop. Mae'n edrych yn lyflu, anyway. Ti'n credu Dan? Neis iawn. Ie, neis iawn. Contrast neis. Wel, mae'n well na pysgod wedi rewi, anyway. Mae rhywun wedi cael gwynter pysgod. Ie. Mae'r spinach wedyn, y sorrel, fan ni'n weid, sorrel yn tyfu islawr y Sir Benfro, so sy'n mynd chi prynu fe, mae fel gael am ddim, so dewch chi pysgota yn y dydd, wedyn stwff o'r asparagus a stwff wedyn, digon rad i prynu, fantastic. Da iawn, Dan. Mae wedi bod yn diwrnod gret, wedi troi mas yn braf, tra bod y boys yn gorffen i fwyd, fi'n mynd dala pysgodyn arall.